Añára Rohingya báiyain zedún asó, beggúnore añár torfóttu salam. Toi añár cágird uggúa Anuar, Moloi Anuar diya, baade Abu Taleb. Bout cágird ókkol asé, honikka añár talas no goré, tuáñra zene zene talas goijjó de, yián beci cúkuriya gorí. Zene héndilla hodún cágird asé hoilé añí hísab dite sailé hísab di no faijjum, honó fuainde añár talas no goré. Te onoráre dil kúci fán gorí, añí fonná foribar kéyal, koumor faida goríbolla ar ki beca beci erada asé. Erada mozin añí asé foraiyum incállah. Goto hailla sób uggúa dilam diba, aiyé né no aiyé hozani yad gorí faribálla buli aijja din cómoi dilam né. Añí ekkán onoráre Rohingyar histori hoiyum, onorá beggúne histori gán mone rakíba di diya. Keén histori hoilé, ek zomanar mazé añáráre tin hók fotú accíl de hín, Bormáre, Mogore, zedún Thainanse asé, ítara loi borabor añáráre yó Meppunna Kepra hoó de hín dil, Mogore hín dil de ar honó zat nái. Toi ín ói añáráre ebbar naingenta mani loi. Myanmar nainge fotúbi, ancto kelasor fotúbir mazé Rohingya Thainanse mane thaira desa buli hoi, Rohingya táke de zaga híyanor fotú uddá mepor mazé tuli dil, mep íba aijjó asé, mepor mazé tuli diyé. Toi héçe bút goijjíl de héçe Sultan Mahmud. Sultan Mahmud hoó de íba Poiñare wonji, thanar wonji, elóm dipartmentor uzir. Arekkán ki diyé íbare, Cemare wonji, dhaktor hánar uzir banai. Toi Bosor sáb zibá accíl, Fuimalir Bosor sáb, íbare ki banai hoilé, íbare asé Rengunor attuawe, Rengunor muruk sáb banai íbare. Tóile añárar Rohingya Thainanse ókkol Mogottú yó abas diba de, radio station-ottú Moge yó hotá hoiyé, Borma yó hoiyé, Ang Kaccá Ang beggúne hotá hoiyé. Añárar Rohingyar loi uggúa radio station-ottú, thaim diyaré, añárar Rohingya ókkol, Rohingyar hotá yó radio station-ottú añára dase dilam. Te gitó gaitó, baade keraáto dito Rohingya. Aijja héndilla Rohingyare tará buzái feladde. Toi añára fozila de zomanar mazé, tali salam óite, iskulot, Moga iskulot, tali salam óite, hoilé kitab óite, Urdu óite, híin ó bekkún foraiyé. Kiyólla, híinor emtihan loi bóle añárattú. Toi héndilla gorí añára Thainanse dóilla borabor akku añáre fai aiccí baade, añárar manúic uddá, añárar musolman uddá uzir ói faijjé hoilé, Poiñare wonji, thanar wonji ói hoilé, aijja añáráre aijja hé, ei doftorottu añáráre aijja sáf gorí buzái feladde hókumote. Nam nicána buzái feladde. Nam nicána uddá no táfan goródde, ín bilkul hári no faribó, hári no faribó. Ínor kitab ókkol añáráttu asé. Myanmar nainge fotúbi hoó de, íbar mazé Rohingya Thainanse hoó de, ín hono añára likí de no, Poiñare na, Moge Bormaye likí de kitab ín aijjó asé. Añára deháile dehái faijjum. Toi Meppunna Kepra hoó de añárar bafor hotún nombor, añárar maar hotún nombor, ín ó añáráttu asé, bekkún asé, añára kessú no zai, añáráttu furafuri bekkún asé, añárar hókkan añárar no de. Aijja ín zaite zaite añárar keén goijjé, Meppunna Kepra loi felaiyé, loi felai baade Yai Kepra nelai diyé, Yai Kepra ni ehón bóle NVC card bóle, añáráre hoddúr talat felai der, Bormai Moge añáráre hondilla mongolor hondilla dei no farer bóle hoddúr felai der. Toi añára héndilla Rohingya Thainanse bóle hoi, fotúbir mazé lekkíl de héndilla. Tóile añáráre Menyú Sikra Karaim bóle hoi, Menyú Karaim bóle hoi, Mongdóttu Sówan town loiyaré añáráre sira gorí, musolmanor uore sira gorí felai. Hon town hoilé, Mongdó town ekkán, Alezenjo ekkán, baade untú Tomburu ekkán. Tinnán town banail duniya. Búzidongor mazé Ekta Cóndong ekkán, Búzidong ekkán, Zedi Brang ekkán. Tinnán town, Mongdór mazé tinnán town, Sówan town loi, añára musolmanoré, Menyú Tikra Karaim bóle hoiyaré, sáf gorí signboard dil, añáráre di felai, ekkubare. Diti baade keén goijjé, uggúa Menyú Rocid bóle hoó de, onorá beggún siníba, Menyú Rocid, íbare in-charge dil. Te musolman fulic óile, Mog fulic ók, musolman fulic, musolman militari, musolman mastor, beggún Menyú Rocide loito de salam. Te Mog hodún hín goijjé, fulic ókkol bóle hoó salam dito aiccí. Menyú Rocide ki hoiyé, yián tuáñrar pere no, yián añárar Sikra Menyú Nekra Karaim bóle di felai de, tuáñrar kempeinottú rati tuáñttú uçó goi, añára yiánttu no uçó. Héddur forzonto añáráre forok gorí sira gorí dil de aijja, aijja hé, héndilla ekkán Rohingyar akkuwari dara asé, aijja añáráre sáf gorí buzái dibolla mone hoiyé, mogor incállah buzái no faribó, sára duniyai hoi fare. Ei British hókumote forzonto, Britishottu forzonto ei library mazé, mane sakri thaim mazé Britishor giyar mazé forzonto, fottíbi, mane fottíbir mazé musolman Thainanse, Rohingya Thainanse hoó de kitab íba Britishor library mazé asé. Tuáñra honikka talac gorí sailé, duniyai duñródde maincé, laibrarittú, kutubhánattú, kutubhána hoó, añárar giyar mazé, añárar hotá laibrari hoó, te laibrarir mazé kitab íba táibo, ar honódin añárar nam nicán buzái no faribó. Te onorá añára zeddúr kucíc gorí fari héddúr, atthó atthó ókkol, Ruáingga sobut ókkol, añára beca beci raikki, endilla. Ar Ruáinggar torfóttu gana dito de, añáttu monot asé, Kangal buli, mane keu sine na, Kangal buli hoiyóre uggwá git gail de Ruáinggar torfóttu, fottí din añára Ruáingga stecónottu, añára Ruáingga zubanor mazé uggwá uggwá abas dito. Uggwá Molana Abdul Aziz sáb buli hoó, íbaye uggwá uggwá keraát foitto. Ín foijjil de hín, sára duniyai beggún asé fúinne híba. Añára raijja hín, raijja itará buzái no faribó, honódin no faribó. Añárattú asé, añárattú faa foribó. Toi one hoór dóri mani history nan hár ekzone maincé yad gorí raikkó, no zane de zaniyane, mani ki, laikiba diren hoór dóri. Ar one cúkuriya goijjé de fua, mani duwa mani Moli Anuwar, Tansafarar ibe onor beci talac goijjé. Yíanolla dua gorór, ar uggwá Abu Taleb, Fosimfarar, ibálla beci tuarik gorór, ar en hoór dóri. Añáttu beci beci cágirt fuain ókkol asé, lak lak cágirt fuain ókkol asé, honó uggwá cágirt fuain mati nuaiyér, honó uggwá cágirt fuain comment gorí nuaiyér, yían diri. Ar one ze hotá hoó de YouTube channel or nam óilde Rohingya General Knowledge. Toi ibá channel ibát asé, subscribe di rakíle héçe honó uggwá maincóttu honó ekkán history zainto mone hoilé, mani héçe comment or modde hoói diba, incállah onora zuab hámaká di zaibo. Toi háliyattún amottú sebek uggwá lesson 2 háliya cúru goríbo. Toi onora bekkúne mastor sáb murubbi ibállai dua goríba buli añí acá gorír. Ibá uggwá beci bura hálor, furan háliya zomanar mastor, ibá beci razuwa ókkol zane. Toi onora ze zontú faro entún video yián de share goró, like goró, WhatsApp ottú link ókkol group or modde share goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.